Jesu, siyathandaza. Siyathandaza mhlekazi, siyathandaza. Siyathandaza Jesu. Siyathandaza, siyathandaza. Nkosi yomusa. Siyathandaza. Siyathandaza Jesu. Siyathandaza Jesu. Siyathandaza nyanga enkulu. Leyamini. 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 Wayiphinde futhi. Oh Jesu. Yini Nkosi ephakeme. Bete baptiza ngomoya. Nangomlilo. Have mercy. Namhlanje kuhlwe. Koya lebesithaya. Uyaboshethe riphakasa. Sipapatise. Once again. Bapostolo behlangene. Balila kwigumbi eliphezulu. Bathi sigcwalise futhi. Nkosi Jesu. Eselinje. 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 Esenamandla. Sidinga ukwembatha. Sidinga ukwembatha. Phinda ukusipha leyo ngubo. Oh mhlekazi. Phinda ukusipha leyo ngubo. Oh Jesu. Oh Jesu. Oh Jesu. Moya wokuphila. Phela umoya Jesu. Phela umoya. Ukuze ubachaze igama lakho. Elithilileyo Nkosi. Sithi wena Baba Nkosi. Ubulomcethe ukuthi Nkosi igama likaJesu waseNazareth. Oyingcwele. Amen. Yesu kwaba. Jesus. Wanaba. Uso wakho. Umsebenzi Nkosi
Tikana. Ngiyabonga ngisamba ngiyabonga ngisamba kanye nawe. Ngiyabonga ngisamba kanye nawe Nkosi. Ncwadi yamaroma chapter 8 verse number masemfundo verse 1 kwesixhosa sidala sifunde uverse 14 sifunde uverse 15 no 16 sifunde incwadi kaLuka chapter 5 Luka uverse number 36 singa ku-39 masiqale kumaroma akholwa xa sithandaza ngeke sibe bade. Roma chapter 8 verse number 1 isihloko ubomi ngokomoya. Ubomi ngokomoya. Ngoko ke ngoku akukho kugwetywa kwaba kuKristu Yesu. Siniswa sigcwaliswa sibhaptizwa ngomoya oyingcwele. Uba amakholwa amkele uYesu akabhaptizwa ngomoya oyingcwele afana no-Adam engekaphefumulelwa. Uba amakholwa amamkele uYesu aze la makholwa angabhaptizwa ngomoya oyingcwele ozawunika la makholwa ubomi afana ncamashi no-Adam ebunjwe ngothuli engekawufaka uThixo umphefumulo ophilayo. Akukho ntshukumo ku-spiritual life yomntu umoya oyingcwele engambhaptizanga lo mntu.
ubomi obuhambela phambili uma ababantu bengabhaptizwanga umoya oyingcwele. Ukukholwa akukho kubantu abangabhaptiziwe umoya oyingcwele. Incwadi besifunda izolo ka-Titus, ka-Tito chapter 3 verse number 5 wakhona uthi la kuthi chapha uthando lukaThixo nobubele bakhe ehlabathini wasisindisa kungengomsebenzi mihle. Ithi iBhayibheli wasihlamba ngomoya oyingcwele waphinde wasizala kwangaye umoya oyingcwele ukuze sibe nobomi obutsha, kuba ubomi obutsha uvela emveni koba ikholwa libhaptiziwe umoya oyingcwele. Lihlehlela emva ikholwa elingabhaptizwanga umoya oyingcwele seluyesu elihlangana. Masifunde le ncwadi yabaRoma. Ngoko akukho kugwetshwa kwaba kuKristu Yesu, kubantu abakuKristu Yesu abangahambiyo ufuna ngokwenyama. uyibambe aba bantu abangazugwetshwa ngabangahambi ngokwenyama, abahamba ngokomoya. abantu abangazugwetshwa baphila ngomoya. Abantu abakuKristu abazugwetshwa. iBhayibheli ithi ngabapha abantu, ithi ngaba abangahambiyo ngenyama. Sibakhona abantu abathi bakuKristu abangathola begwetshwa bekuKristu because bathe bekuKristu kodwa baphila ngokwenyama, benelisa inyama yabo. bakuKristu kodwa bahamba ngokwenyama, bakhonza ngokwenyama, baphila ngokwenyama, benza izinto ngokwasenyameni. Funda Ngoko akukho kugwetshwa Paulos uthi akekho umuntu ongagwetshwe kuKristu, abangahambi ngokwenyama, kodwa ababantu athetha ngabo uPaulos ngabantu abangahambiyo ngokwenyama, abahamba ngokomoya. ngabantu abaphila ngokomoya. Ukuthini ukuphila ngomoya? Ukwenza le ifunwa lilizwi. Ukuphila ngomoya ayiko ukuthi xa nikhonza nibe semoyeni lowo ukunigijimisa uniphaphazise. Kukuba nenze izwi eli niphile lento uThixo athe mayiphilwe. Kukungazivumeli inhlondi zomzimba, imfuno zelizwe ezifunwa yinyama, ukuphikisana nesimo esidala uJesu engekafiki. Kuba umthetho womoya wobomi, ngoba sifakwa umthetho womoya unika ubomi. ndakuba kuKristu Uma Yesu. umoya ungekho, umoya kaKristu, umoya oyingcwele ungekho kuthi asinabomi, sikhonza. Yolento amakholwa noma sisindisiwe kodwa around thina sijikelezwe ngabantu abangayivakalelwayo ilento yethu. Xa uphila ubomi ukumoya oyingcwele, phila ngomoya, umuntu otshaya uyawuyika nokulayita ithuba zabantu. Abantu bayoyika ukwenza izono phambi kwakho, bantu bayoyika xa uphila. Abantu bayakuhlonipha abonayo. Xa
umoya usaphila. Now the Spirit of God senza uYesu ahlonipheke, simhloniphe thina ahlonipheke. Uyazi abantu sokhonza sawusebengena kwakho uyabuza umuntu ndingalilayita neyicuba phakavela le cuba kuba ungene kwenye iyadi. Into eyenza inkonzo ihlonipheke kukukhonza kwabantu ababaptizwe ngumoya oyingcwele, ngoba ngabo abenza isidima sikaThixo sibe khona xa bekhonza. Ifiye ukoyika akagwetywa umuntu okuKristu ongahambiyo ngokwenyama. Kusho uyagwetywa umuntu okuKristu ohamba ngenyama. Kawufunde incwadi yamaGalati chapter number 5 verse number 16. AmaGalati Ngiyabonga moyo ngcwele, ngizwile ke uhamba nami, ngimangaliswa nguwe, ulendlela ke uniphethe kahle, sithandwa sami. Ngiyabonga moyo ngcwele, ngizwile ke uhamba nami, ngimangaliswa nguwe, ngendlela uniphethe kahle, sithandwa sami. Uniphethe kahle moyo ngcwele, uniphethe kahle, sithandwa sami. Uniphethe kahle moyo ngcwele, uniphethe kahle, sithandwa sami. Ngifuna sifunde, yabona kwenza ukusitshela umongcwele. Ngifuna xa uzetendeni ukhuphe uhlabelele ngendlela othanda ngayo. Laba abacula ngemike sobayekisa, ngoba sizawuva into mabacula into abayivayo nabacula into abangayivayo. Sekuthuba lokuvala ngokumusika. Le nto ndiyifundisayo ndifuna ingene, le nto ndingangxamiyo ukunibiza nangaphambi kwam ndibeke izandla. Sizaba nosuku lokubekwa ngezandla abantu, olo suku sobe singadlanga, sicela seriously the Holy Spirit. Ngoba umoya ukhona, ukhona. Mhlawumbe ezimayika zizothetha zizawuthetha nokuemsa zabayekisa abantwana iziphathele inkonzo, ngoba ndifisa sengathi singahlabelela nabantu abayivayo into abayiculayo, nothi abantu abakwazi ukucula, abantu abevida. Siyavala kule 2 weeks esisiyekileyo sinomthandazo wokubonakala kwaMongcwele, noma umnye ungareceive le nto ndikhuluma ngayo. Funa abantu abangazuzibamba, bangazuqala balungisa amazwi, bafuna ukwazi ukucula. UThixo akayifuni ufuna ungene ngale ndlela oyiva ngayo ingoma yakho, ngoba le nto izawungenelela. AwuPawulos uthi abagwetywa abantu abakuKristu kodwa abangahambiyo ngenyama, abantu abangazukhonza bekhonza behamba ngenyama, abantu abazawukhonzisa umoya. uJesu ukhuluma nentombi yaseSamariya uthi kuzilinki nangoku selikhona abanquli abayinene bakumnqula uThixo ngenyaniso nangomoya. Ngifuna abantu abazawuthatha inyama bayibeke emva, bafake umoya wabo phambili, ngoba le nto esikhuluma ngayo ayizange enyameni kodwa ifuna umoya lo wakho.
verse number 16 chapter 5 amakhala khawuleza. Ke kaloku ndithi hambani ngokomoya naningasayi kuthi ke abantu abahamba ngomoya abazugwetshwa. Bonke abantu abazophila ngomoya abazugwetshwa. naningasayi kuthi ke nizalise inkanuko yakho. Ngeke uthi uhamba ngomoya kodwa uzalise inkanuko yenyama yakho, uvuyise inyama yakho. Kuba inyama awuphila ngomoya awuzuyizalisa inkanuko yenyama yakho. Beke uPaulos hambani bazalwa uhambani ngomoya. Sasana wenza umoya into yasecaweni yobiza usebenza kanti ngene ezindlini zecawa. Hambani ngayo, philani ngayo. Sanoyithatha ninxibe only 2 hours. Anisenkonzweni lento niphile nje nakanjani kanti ngaphandle. Uthi uPaulos yanincenga bazalwane hambani ngomoya. Because kani hamba ngomoya anikuyizalisa inkanuko yenyama yenu. Holy Spirit, help us ekwenzeni intando kaThixo. Once umoya ngcwele ngabikho, intando kaThixo uyayinqwenela ukuthi yongene ethuneni ungasabi uyenze intando kaThixo. Funda sisifunda. Kuba inyama ikhanuka ngokuchasene nomoya. Yabona inyama ikhanuka into echasene nomoya. Umoya ke ukhanuka ngokuchasene nenyama. Umoya ufuna izinto eziphambeneyo nezifunwa inyama. Nincedwa ukufika kwalo moya. Wemoya oyingcwele ngoba intando yami ewe ngize dibe wemoya oyingcwele ngoba intando yami ewe ngize dibe ukufuneka umoya ngcwele anqobe intando yakho ukuze usinde emgwebeni. Umoya ngcwele uhlala emoyeni wakho. Yolento simva noba asivato ayimiswa umoya ngcwele. You feel nothing. Ayomiswa. Awuthi xa usiva umzimba usegazini ushisa uthi ugcwele amandla. No. Holy Spirit. Ungena emoyeni wakho. Ahlale emoyeni wakho. Holy Spirit. Ukuze umoya wakho ukwazi ukuphikisa inyama yakho. Ngoba esizwa umoya oyingcwele. Umoya ngcwele akekho kuwe ngaphakathi uyoyiswa umoya wakho. Uyamfuna uThixo kodwa uyoyiswa. Ncwadi yabaRoma 8 verse
AmaRoma chapter 8 verse number 40. Now ambalike ngomoya. Kuyabona ukuba ikholwa kufanele libhabhatiswe kumoya oyingcwele. Kuba bonke abakhokhelwa ngumoya kaThixo uYesu wamamkela nomoya oyingcwele uyamkelwa. Kufanele umamkele umoya oyingcwele. Kufanele ube nesiqinisekiso sakhe umoya oyingcwele. Siyathandaza. Verse 40 Sixhosa sitsha. kaloku abo bakhokhelwa ngumoya kaThixo Khokhelwa ngumoya kaThixo. bangonyana bakaThixo. Bangonyana bakaThixo. Abakhokhelwayo. Bantu abahamba ngomoya abakhokhwa. Abahamba ngomoya abanelisi inkanuko yanyama yabo. Kanti abantu abahamba ngomoya abakhokhelwa ngumoya. Umoya kufuneka ukukhokhele. Ungawukhokheli, ukhokhele wena umoya. Umoya oyingcwele inkokheli yakho. Ungekabi nayo le yenyama, qale nale kamoya. Ukuze ukwazi ukusebenzisana nenkokheli yenyama, uyihloniphe ungayikhonzi. Funeka ube khona ngaphakathi oyikhonzayo. Iza kufundisa ukuhlonipha umfundisi wakho le. Iza kufundisa ukuhlonipha ibandla le. Ngoba ebandleni awuhambi na kanjani xa unomoya oyingcwele. Niyabona masukule mihla yethu ba bonke abantu abangabazalwane banemibono yabo. Ulo oqala umbono wakhe, nalo oqala umbono wakhe, nalo oqala umbono wakhe. Abantu emabandleni abasalawulwa zinkokheli zamabandla bazibethe. Lo uqala ivision yakhe aphuma athi amane yabona baku Friday bakhona bebeqhubeka yabo Friday ababayiqhona namhlanje sihamba ne-account number ezivision ngoba abantu banamhlanje baya-fundraiser nge-gospel. Kuqalwa imibono ngemibono. Ibandla lisakwazi ukubizela umuntu emthandazweni abayifuni futhi imithandazo yebandla local church. Abantu bazenzele bona izinto abathanda ukuzenza. Because without the Holy Spirit abantu abalawuleki. Niyandiva? Abantu abakontroleki. Incwadi kaIsaya ngathi yayidlala ithetha ngoba ndawuninikeza banilawulwe ngabantwana bafekethe ngani. Injalo imihla namhlanje. Abantu bafike enkonzweni banzi into abayithandayo. Enye yezinto ebangelela nto kukwehla kukaHoly Spirit. Ngoba umfananyana ophakamileyo washumayela into ezulisa abantu abathi amen kakhulu. Abantu babhabhatheka nalo mdala. Engenasibili babhabhatheke naye abantu ngoba abantu abanamoya oyingcwele bafuna into ebhabhazelayo, abayifuni into ebakhuzayo, abayifuni into ebalungisa isimilo. Without the Holy Spirit ibandla aliveli. Ibandla livela ebantwini abanomoya onjani makhono oyingcwele azale abantu abayokwazi ukuphulaphula. Ncwadi yabaRoma ithi abakhokhelwa ngumoya bangonyana pha kuThixo. Funda Kaloku abo bakhokhelwa ngumoya kaThixo. Abakhokhelwa ngumoya kaThixo. Bangonyana bakaThixo. Bangonyana bakaThixo. Abantu bancame bangakufuna ukuzalwa nguThixo, bafuna ukuzalwa ngabantu. Ngoba it's difficult ukuzalwa nguThixo. Kubiza umoya oyingcwele.
Ngoba abantu bahamba befuna ukuzalwa ngabantu, abakwazi ukuzalwa nguThixo. Basikhethe abantu banonyana, abantu banentombi, abantu banabantwana. Then uThixo akanabo abantu. Jesus. Because abantu abazalwa nguThixo banikwa umoya oyingcwele. Abanika umoya oyingcwele uThixo, abantu bathi bazaleke pha kuThixo. Abantu abadinga umoya oyingcwele basuke bakuthande qha. Umuntu wabeko wakho aphelele kuwe, enze into efuna nguwe, alawule nguwe, aphelele kuwe, ilishwa izulu lelikaThixo qha. So ukuze sigqithe ebantwini, sikhokhelwe nguThixo, sibe ngabakaThixo, sizalwe nguThixo, funeka sinikwe kwanguThixo umoya lo wakhe. Then uThixo akusinika umoya wakhe asizale. Lo moya uza kusikhokhela, sakuba sikhokhelwe ke ngulo moya, sibizwe ngoba singonyana kuThixo. Fundi Kaloku abo bakhokhelwa ngumoya kaThixo bagonyana bakaThixo. bagonyana bakaThixo. Umoya onimamkelayo, Umoya esimamkelayo akenzi amakhobo, akasenzi sibe ngamakhobo. wona aphakuzelayo. Wona amakhobo ayaphakuzela. Kaloku namkele umoya. Yabona xa ufika kwisimo apho okhonza khona ebandleni, uyoyike inkokheli ungayihloniphi, uyoyike. Apha kuwe asikho ispirit sikaThixo. Funeka inkokheli ungayoyiki, uyihloniphe. Kufuneka umfundisi umhloniphe, mnike imbeko uThixo, umoyike. Then umoya wokoyika uThixo umthatha kwakuThixo, umoya wokoyika uThixo. Na umoya ke oyingcwele kuthiwa yena akasenzi amakhoboka. Wona aphakuzelayo. Uyabona xa sawufuna umoya oyingcwele uba nesibindi. Owethuswato. Uyabona xa ungena umoya oyingcwele uyeka nokuya kwenye indlu kakumnyama bakho. Uyeka neyadi leyakho. Uligwala xa ungeka baptizwa ngamandla kamoya oyingcwele. Awumethemba uKristu. Awuyikholelwa into obunothixo. You are protected. Ungakwaza uthandaze udugcwele uThixo, kodwa xa kukhona into ezethusa wethuka lula msinya. Xa ungena umoya oyingcwele uyabelieve into obukathakathwa. Uyabelieve uyasebenza nje, uyazigada bazonithakatha. Usindisiwe awuthakathweki, awuthakatheki. Amagwirha yeza ekuzama kodwa awuthakatheki. Akunongena mthakathi kuwe, usindisiwe. Kodwa le nto ngeke uyikholwe. Kukho abantu abakhonza ngoba sindisiwe, bathakathisane ngoba sindisiwe. Futhi nabaprofethi banamhlanje bathi ukula into zakho zingahambi kakuhle nje ngoba naba ukhomba kwaba basindisiwe. Nabantu bayibhilive lona because of bengena umoya oyingcwele. Enta unomoya oyingcwele unesiqinisekiso sokuthi unaye. Then once ube noThixo ayikho into engehlula ukuthi akho into ingangena ebomini bakho, awuqalekiseki. Angithi iBhayibhile ithi thina sawusela into ezibulala zingasenzakalisi. Which means abantu bangasipoison abantu. Singenzakala. uJesu wayichaza amandla afakwe emntwini okholwayo. So xa ungena umoya oyingcwele uyethuswa zizinto. Ngiyakuphangela nje ukuphangela ofisini yakho, bona nje into encinci emhlophe babandifakelele. Usonga isitulo esothuthi. Jonga xa usindisiwe udavuza phambi kwamabekele. Ungenzakala. Awusinziwe.
But don't get namondwele, you doubt into ukuba uThixo khona nyana apha kuwe. Igama elithi Yesu linamandla xa ulibhekise komunye umuntu kusafari somunye umuntu. Xa ufacene nazo wena awulikholwa libhekene nawo. You doubt igama elithi Yesu kodwa ulibona linamandla xa kugula omunye okanye khona into ehlele omnye. Hayi mzali wethu uThixo uzakuqinisa kulento kodwa xa sibhekene nawe la Thixo uzoqiniswa. Because once ungabi namoya ngcwele you serve uThixo ngamaziyo. So thandas. You know, abantwana bakaIsrael babebanjwe eBhabheli. Bathathu abafana ababechatshazelwe ababekhotyiswe kumoya kaThixo. Babebane kodwa babengangeni ngokufana. uDaniel wayekhethwa kwabantu, wayethestwa yedwa. Aba babethestwa bobathathu. Umoya kaThixo abafana babengabonanga nto, zange bambona uThixo esenza kwazimangaliso. Kodwa abafana babaliselwa ngoThixo ngoyise, baxelelwa ngoThixo abamkhonzayo uba yena akabonakali. Bayikholwa lento ababafana. Bane lakujika otata nomama bequbutha kwisithombe lamakhwenkwana ayi4 ema akajika lamathathu. Because once you have the Holy Spirit awusadependanga kulube kushumayizile. Uthukholelwe uThixo. Umoya ngcwele uyakuqinisekisa ngezulu elilapha kuwe, not uzolithola ecaweni. Izulu likuwe izulu. Abakhokhelwa ngumoya kaThixo bangonyana pha kuThixo. Ncwadi yesibili yamaKorinte chapter 1 verse number 22. Khawuleza. Touch me now, my Savior. I come. Touch me now. Oh, touch me now. Touch me now. Umoya ngcwele uyakunika isiqinisekiso soba uYesu ungaphakathi. Awumva uYesu egonqoza apha kuwe into ivakalayo neshukumayo. But once you have the Holy Spirit uyeva. Uyayikholwa, uyayethemba into ongazange uyive ishukuma. So xa ungena moya ngcwele ukhonza into obaliselwe ngayo. Noba ungathatha iBhayibhile, noba ungavala inkonzo ke bakwazi ukuyexutha kuthi thina sinomoya ngcwele. Ngoba inkonzo siyiqala xa singena emikhuba sinenkonzo, siyinkonzo nje. Ngesikhathi le-COVID, ngexesha le-COVID, niselusikisiki kwa-introducewa u-online fellowship ka-WhatsApp. Na-WhatsApp, nkosikazi no-WhatsApp ebayile. Ndiyaplana nami ukuthi mandishumayele. Kuthiwa ke makandiqala unkosikazi andiqophe. Ndize nentshumayelo yami ifakwe ngela xesha lentshumayelo. Kuthiwe ndithi ke kumfundisi wase-6 wayephethe ngelo xesha, mna ndikwapha, ndithi mfundisi, kungcono xa usithi masikhonze sizifemini, sivictorize, sikhonze singadlali icawa, sikhonze.
kuba akekho umuntu ongakhonza epheka. Umane WhatsApp umdlalo usathana odelela amakhono. Kuthiwa kungena icawe endaweni ba athi umfundisi umzi nomzi mawungena inkonzo andithi umzi uyifemini ngokuthi masidala WhatsApp abayi bapheka ngapha abantu bayakhala ngapha kuyadlalwa ngapha ithi ingene lana liqotshe ingena kufunda ke sasiyihleka nonkosikazi nasiyibuke ebaza bathoma abantu emhlabeni. Ngithi mfundisi uma uthi masikhonze sizifemini sithumele ke ngokwengxelo yokukhonza into ebonisayo ba lo mzi wakwaXhingane bekhonza nabantwana abangaka bakhonzile bashumayela abantu beshumayeza aba babhekene nabo bakhonze seriously not umhlaba sibe sesithumela ke obethu ubufakazi ba inkonzo yethu nathi Lord ibendawuthi iyasebenza le yomfazi epheke korop amane uqi amanet kuni andamanya kakhulu sathi hayi ngeke yenziwa bekhaya apha kwama izokwenziwa lolu kuyakhonzwa ngoba i-time umoya ngcwele xa ekhona unifundisa indlela yokukhonza ngamaxesha abantu behlabathi bethi banovalela ayivalelwa into kathi the Holy Spirit ubenza abantu babe ngonyaka ufunde na umoya ngcwele ke ngoku uthatha wena mshunyayezwa akuse kubapostile siyeva nina umpostile uxhomekeke kuThixo nawe uxhomekeke pha kuThixo ungatshintshi ngowena ubheke kumpostile nineva kuthiwe apha mnye ophakathi koThixo nabantu kwathiwa uYesu ngoxa ingekho umoya ngcwele woza qoyi iza wena ntombazana iza bonke iza na iza siziphiwe uyabona umoya ngcwele xa ingekho bazalwane ba imana xa lo mntana lo njengobheka uma ngumpostile ngumprofeti kasi ngoba abafazi kuthiwa ngabaprofeti lo uyasindiswa eshunyayezwa yile ntombazana siyevana lo yimama asindiswe lo andithi ngapha lo ubheke ngapha kuKristu siyevana amen lo wake sithi lo uKristu lo imama phambi kwakhe then ibe nguyise kaKristu phakathi koThixo nabantu nangu okhona aze lo akhawuleze lo afumane uKristu engekamfumani lo athatheke ngoKristu bamba uKristu ke abamba uKristu lo uKristu athumeke ngoku lo uba makayolanda owa awushumayezowa amenze abe ngumfundi wakhe lo xa iguquka jika umoya ngcwele ngekafiki lo andithi lo uxhomekeke kulo lo uye athi xa iseguquka axhomekeke kulo abulele lo athi ukufika kwalo kundenze ndayeka notshwala utsho lo athi ndiyabulela ufika komprofeti bendingalali phayikha akakafiki umosi umoya ngcwele akaxoki futhi thetha into eyenzekileyo uthe ufika umprofeti ndatsho ndalala kamandi bo ndiqeshwe noqesho ndiyabule
ephumelela amandla umprofeti yabo akafiki umoya oyigcwele ngubani ophakathi koThixo nabantu nakho kodwa ngoku kwengezeka lo abe phakathi koKristu yena nalam ithemba lalowa likulo ubuke wafa owa esathembe akekho kwakho akamanyananga owa nalo kumanyene lo nalo lo udibene nalo into nakanazulu lo demolo efuyela ukupraise ngoba uyahlukana futhi naye nalo akalo wathi dibonga uGqobo lomprofeti usukile ngoKristu kuye akasaconnectanga nalo abantu begcoma bembekela ikhawusha nesitulo ezihle bempraise bemdumisa usuke kunyuka yena ngo naye sethi ndim onenzelayo apha because uhlukile kulo uthuza ncedakale owa ngwe amthathe kule level amse kulo balingane aba babili batsho bobabili babheke kulo babheke kulo athi lo ndiyabulela ngofika kwetende eyandinceda ndazana noYesu ndibulela uYesu eneza naye utsho kulo abese dumisa athi ndiyabulela kuYesu akusabulelwa lo wakafika uMongcwele kubulela uYesu ngoku kuba uMongcwele ufike wajila uYesu wedlulisa lo kulo akadluli lo engafikanga uMongcwele funda le verse nansi sikule verse uThixo osizima sileyo wadala ke ngolo wathi xa beqala besithi siyabulela wathi hayi andinizima sanga mna uThixo osizima uyabona kutsho lo uthi uThixo osizima sethina nani esinisimayizileyo wasizima sanani ngoku simanya thina nani ngoku sizinyaswe nguThixo ngoku simanya noKristu ayisithi abanizima sileyo nguThixo thina nani ngoku sizinyaswe ngubani siyaphela lento kufuna uzuko kulo Jesus ingozi ukungabikho kwaMongcwele ebantwini ingozi anohlala phansi nguThixo osizimasileyo thina nani ngokusimanya noKristu ngokuba asimanye noKristu ewe nguThixo ngokwakhe uThixo ngokwakhe osiphawule yabona kuthi umpostile nguThixo ngokwakhe osiphawule asenzanga nto thina nani sizinyaswe nguThixo Jesus nguThixo asenzanga. So the Holy Spirit ayifikile ususa abantu emntwini ababeke uKristu abantu abaninzi necawe ezininzi ingozi ezoba khona kuzo zizithombe ezenziwa yabona ifoto zabefundisi nabefundisikazi eziphambi kwebandla uyabona uba ukhonza kwibandla kume umuntu apho nomfazi bebhale ivision yabo elithi iBhayibhile uqalekisiwe ningazenzeli umfanekiso nangaluphi na uhlobo. Abantu abakhonza kumabandla anezanto basengozini engumangaliso. With salvation
Yiyo lento lamfo uyakwazi ukuthi libandla lami eli. Libandla awusukwenza nto libandla lami eli. Uyabona ibandla lomuntu. Na usisizwa umoya ingcwele ukususa izinto ezingafunwa siscripture nayiBhayibheli. Siyathandaza. Sisizwa umoya ingcwele. Le ncwadi kaLuka umoya ingcwele yini eyenza angafikeli thina sonke njengoba sisimisiwe nje. Uverse number 36 ka chapter 5 Luka. uYesu wenza umzekelo pha. Umuntu ozothatha isiziba kwisambatho esitsha. Food. Ncwadi kaLuka chapter 5 ndiyavala nayo. Ndenze Nkosi ngibe ngcwele kube mhlophe. Ndenze Nkosi kube mhlophe. Lokhu uYesu wathetha umzekeliso kubo esithi umzekeliso uYesu akukho umuntu zikhona izinto ezilibazisa umuntu ba angamamkeli umoya oyingcwele. Akukho umuntu uthatha isiziba kwisambatho esitsha ongathatha isambatho esitsha asithungele kwesidala. asike isambatho esitsha asithungele kwesidala. Hleze asonakalise isambatho esitsha. Ese sambatho sitsha sibe isiziba eso azidityaniswa ingubo zikaThixo singasilungile nengubo ebesizembethe. uEliya noElisha. uElisha xa icela ingubo kaEliya kwafuneka zidabule ezakhe ingubo. Ayihlanganiswe ingubo entsha nendala. Uyabona mangaba umoya ingcwele awuhlanzekanga ngale ndlela efuneka uhlambe ngayo. Awukho ngcwele. Awuvumi nenhliziyo yakho. Awufiki umoya oyingcwele emntwini ongekaguquki. Kananjalo akukho umuntu uyitha kuvimba ezindala iwayini entsha elitsha engekabila imvaba ezintsha. Uzawukhalela iwayini elitsha ukuba uthe wenza iwayini elidala, iwayini elitsha kwimvaba ezindala zingaqaphuka. Awugalelo umoya kaThixo kwinhliziyo ezindala. Uma ngabe ungekavumi ngokupheleleyo awumnikwa umoya oyingcwele. The Holy Spirit is holy. Uma abantu bengekavumi bengekasinikeli ngokupheleleyo, then the Holy Spirit uyababamba. Ifana nabantu bekhonza, uma bekhonza bengahlambuluki, ibandla lingayishumayeli inhlambuluko, uyafuduka umoya oyingcwele. Akahlali apho kumdaka. Akaphile emntwini onamaqhinga umoya oyingcwele. Akaphili emntwini ongazinikelanga ngokupheleleyo umoya oyingcwele. Akekho okathatha iwayini elitsha alifake kwimvaba ezindala. Kananjalo akukho umuntu uyitha kwimvaba ezindala iwayini entsha engekabili
kuba ukuba uthe wenze njalo iwayini leyo yobile iwayini yobile iziqabhuze imvaba ichitheke zonakale nezovaba. Yiyo le nto sinabantu abaprofetayo beoka, sinabantu abashumayelayo belahla abafazi, sinabantu abangaxoleliyo begijima ngomoya achitheka. Lungisa inhliziyo yakho uyilungiselele umoya ongcwele. Xa ufuna umoya ongcwele uyazihlambulula, uyazincengela kuThixo. Mabala onke ungcolisile umoya wakho uyafuma. The Holy Spirit. Cela sibeke inyawo sithandaze. Ngihlanze emoyeni wami mangibethele uqobo lwami senginikela Sithandaze sonke baba wethu ongcwele, baba wethu ophilayo, baba wethu onamandla onke. Yenza imvaba ezintsha, yenza Nkosi imvaba ezintsha ukuze zikulungele ukugalelwa kwewayini. Ngoba iwayini siyalidinga, iwayini siyalidinga Nkosi. Nkulunkulu wethu onamandla, siyazilahla zethu izifatho ezidala, sithungele yakho ingubo, sithungele yakho ingubo, sithungele Nkosi ingubo, sithungele ingubo, sithungele Nkosi ingubo. Nkulunkulu wethu onamandla, sidinga imvaba ezintsha ubusigalele iwayini elitsha. Phila impilo yethu, kuphila abantwana bethu, kuphila icommunity yethu, kuphila isizwe. Nkulunkulu wethu onamandla, kuphila ibandla. Ushaya Nkosi, siyathandaza, susa ingubo ezindala, sinika ingubo entsha. Yebo Nkosi, yebo Thixo wami, sengathi ungawuthulula, sengathi ungawuthulula imvaba ezintsha. Siyabulela Nkosi, siyathanda wena, siyakholelwa kuwe, siyakholelwa kuwe, siyakholelwa kumoya ongcwele, siyakholelwa kubhaptizo likamoya ongcwele, siyakholelwa Nkosi kubhaptizo likamoya ongcwele, siyakholelwa kuwe Jesu, siyakholelwa kumoya ongcwele.
impossible yenza ngcwele thina thulula Thixo umoya wakho siyabulela siyathoba makungabikho nto engaphintela thina makungabikho nto engasivimba ukuba singayinikwa imbulo makungabikho nto engabangela kungathululwa phezu kwethu moya wakho. Oh, we thank you. We thank you. Utheka lokhu Thixo wakho wegabha kumfula esibini lowo ekholwayo wathi wegabha kumfula wamanzi athi kayimpompoza ampompozele bomini obungunaphakade Thixo wamo inkwele siyabulela siyathoba siyabonga. We give her the glory. Siyabulela. We thank you Lord. We thank you Lord. Sisavala amehlo ethu phambi kwenkosi sengathi uThixo angasinceda asinike imvaba ezintsha zokuyithululela iwayini yakhe kuzo aguqule izinhliziyo zethu sibe zimvaba ezintsha. Sengathi uThixo angasinceda asitshintshele izinhliziyo zethu sibe zimvaba ezintsha, asuse isambatho esidala asembathise isambatho esitsha. Sivala amehlo wethu uba kukhona izinto naba kukhona ukungahlambuluki kuwe okubonayo, ukusolwa kuThixo okuvayo wathi Nkosi andifuni ukuphoswa ngengcwele, ndiyavuma nami ndilungise phaya ndidale kulaa ndawo. Ndiyazibona uba mna ndingaphandle kule nto ethethwayo. Lungisana nempilo yakho kusengeneno. Ubukhona ungaphakamisa isandla sakho ndingcwalise Thixo, siphakamise kule ndawo kuyo Tato walo zozothandaza umthandazo ozonyusa wena. Phakamise kakhulu isandla sakho usiphakamise lenkosi. Inhliziyo yakho ibonwa nguThixo nanguwe, nesitha esinguSathane siyayibona. Suyifihla, vumelana noThixo okusolayo, ngoba uThixo xa isola umuntu akamcinezeli, ufuna ukumnceda. Selulezo sibini izandla, ndiyazibona mama, ndiyazibona ntombi zam, utata xa ethandaza. Ndiyafuna enyuse nina kule ndawo nikuyo. Siphakamiseni izandla zenu zosibini nizelulele enkosini. Phakamisa isandla sakho ungasali emva, uthi Nkosi ndenze imvaba yam mayibe ntsha, ndinolangazelelo ale nto ethethwa, kodwa uyandibona Nkosi. Phakamisa izandla zakho zosibini. Ndiyacela niphume ngoba senilapha, nivele nizapha ngaphambili. Xa ithandaza nikhetheke ebantwini, nizimise phambi koThixo. Wozani bataba mna kumama selapha, wozani bomama, wozani bataba selapha. Velani ningabi namahloni, niyazi uThixo uthanda unithanda nivuma uThixo. Xa nivuma niphakamisa isandla zenu, Thixo ndibonile, uvumelana noThixo okubonileyo, kuba kaloku uThixo akukho nto angayiboniyo. Nkosi ndiyafuna ukuyiva le nto uyithethayo, kodwa ndinezi zinto. Xa ithandaza umkhulu makenyuke nam ngegama lenkosi. Thank you Lord. Ake nenze lo mthandazo othi Nkosi uYesu ndihlambe kumabala am onke.
lisusa ibala elisemoyeni wami nasenhlizweni yami. Ndiyavuma, ndiyazincama, ndizincamela wena. Ndifuna imvabentsha, inhliziyo yami yigcwalise ngegama likaYesu waseNazaretha. Siyathandaza egameni lenkosi Yesu. Iliso lakho uThixo lamandla onke libona pho singenabona khona thina ngokwethu singabantu. Libona inhliziyo, iliso lakho liyayikhotha inhliziyo. Iliso lakho lifika kude ezingenafika kuzo. Awatho lamandla onke uThixo lamandla oncede inkosi. Labo Nkosi bantwana bakho bayasithoba Thixo lamandla onke. Bakhululekile, bakhusele, bahanqa ngomoya wakho namandla. Enkosi bona ngethuba nje, enkosi somandla, uba sithenqwadela lapha ndawo siza kuwe, siza kuThixo namandla, siza kuwe. Sasithoba Thixo ngcwele, phana senkosi bonke Thixo lamandla onke thoba kuwe. Enkosi somandla nakathi bakhothela indawo sakohlukana thina kule ndawo uThixo wethu. Enkosi somandla ngakho konke ngegama lenkosi Yesu. Haleluya. Vele Nkosi ngicela amancane ahlanathi edibu inkosi yethu Yesu. Haleluya. Mambe nje kancane nathi saziswe zimbalwa. Siyathanda ukujonga khona ukuthi sinawo umthandazo ka5 ngomso masizene kuwo. Njengoba siqala ukukhonza apha ngo10 ngomso asizokhonza. Kukhona uBishop uTatu Maqede usinaye apha etendeni uswelekelwe ngumama wakhe. Kuthe ngenxa yezinto kwafumanisa uba makafihlwe ngomso. Amen khona. Sinyanzelekile ke ngokuba sibe kwesasingcwabo sonke nabazalwane. Amen khona. Sizawubuya ke eMalanga ngo5 sibe labo bathandeka basezeni ngokhawuleza ngomso 5 wasekuseni sinaye. Into esingenayo ile yasemini qha. Inkosi ngisikelele bathandeka. Cela isitulo siphathwe. Bathandwa benkosi, bathandwa egameni lenkosi uJesu Kristu masibonane ngo5 ekuseni egama lenkosi Yesu. Abanezinto abafuna ukuhlambulula, please ningahesitate ngegama lenkosi uJesu Kristu. Tata uyafumaneka 24/7. Abanayo inamba yakhe bangamcontacta umvangeli kodwa usekapa for the time being ngegama lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Inamba ningandifumana kuyo xa nifuna utata 073 724 3627 073 724 3627. Yesu ke bangcwele anifihle igama lenkosi uJesu. Masibona nini tomorrow at 5 o'clock. Thank you very much.